من أنا من أنا من أنا لولاكم كيفما حبكم كيفما أهواكم من وبه شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وإنما منفعة العلم أن يقرب العبد من ربه ويبعده عن رؤية نفسه، وذلك غاية سعادته ومنتهى طلبه وإرادته. Hanya saja ilmu itu disebut ilmu yang bermanfaat apabila ilmu tersebut mendekatkan seorang hamba, mengenalkan seorang hamba kepada Tuhan, dan ilmu tersebut menjauhkan seorang hamba dari memandang dan mengagak-agakkan dan menyombong-nyombongkan dirinya. Ini ilmu nafi yang dipinta oleh baginda Nabi dan yang kita cari serta kita kejar. Ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang membuat kita pinandu lawan Allah dan membuat kita pinandu juga lawan diri kita, meminandui Allah untuk dipuji, meminandui diri agar satu, jangan merasa berisi sedikit pun kelebihan dan kemuliaan. Itu mengenal diri kita ini, diri kita ini kada alim, kada sugih, kada harap, kada hebat. Rasa kada harap, kada hebat, kada alim, kada sugih, itu rasa bila timbul itu namanya ilmu yang bermanfaat. Tapi bila semakin kita menghafal jurumiyah, semakin kita menghafal hadis, semakin kita menghafal fikih, semakin kita menghafal ilmu agama, semakin merasa aku alim, aku harap, aku hebat. Rasa timbul di hati. Apalagi merasa pak alimnya di kampung, pak alimnya di satu daerah, rasa itu namanya ilmu yang tidak bermanfaat. Karena ilmu yang bermanfaat pertama yaitu pinandui diri. Apa meminandui diri? Seorang ni kadada kesah. Nah, jadi ini sebabnya kita disuruh mengaji siang dan malam, pagi dan sore, terlepas dari dimanapun kita menuntut. Hasilnya ialah bahwa si kitanya ini jangan timbul rasa alim, itu jangan ada. Itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa sugih, nah itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa harap, nah itu nang bujur ilmu tuh. Kenapa? Karena kita hamba. Itu aja. Alasannya satu aja, kita ini hamba. Sedikit pun kedada isi apa-apa. Nah, ini godaannya kadang-kadang orang belajar nahwu misalnya, belajar sorob, hafal sorob, hafal nahwu, alim, kawa membaca kitab, gundul, nang gundul kalau dibacanya alim nih, tapi di hati rasa alim, rasa harap. Nah, ilmu nahunya, ilmu sorobnya tuh meracuni hati, meracuni. Kayak itu juga misalnya
kita kada tahu di diri lagi, kada mahir, kada paham aku ni hamba, kada tahu menghafal Quran. Salahlah kada. Sajus, 2 juz, 3 juz, baguslah, bagus. Cuma bila rasa, nah ini yang dibahas, rasa harat, rasa hebat, rasa seorang nang anu jagau harat hebat, rasa gara-gara hafal Quran. Gara-garanya nih hafal Qurannya bagus, tapi menimbulkan rasa harat, rasa hebat, rasa ini, rasa itu, lalu timbul rasa itu, ngarannya ilmunya itu kagak bermanfaat. Paham nggak? Ini kada melarang orang membaca Quran atau menghafal Quran atau mengaji nahu atau mengaji saraf, kada. Ini maksudnya dari karena itu awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Menuntut ilmu hukumnya wajib, dan yang pertama-tama dikaji adalah ilmu tauhid supaya pinandu diri. Siapa kita nih? Hamba. Nah, karena orang nang belajar fikih dahulu, ada belajar tauhid, lalu beudunya mulai membasuh anu tangan, bekumur-kumur, masukkan banyu ke hidung sampai membasuh batis lengkap dengan segala sunat-sunatnya, karena bekoyoknya kada tauhid. Koyonya nitu nang salah, koyonya asa paharatnya, asa alimnya, asa penjagaunya. Yang dibahas nang dikaji dulu rasa ini. Apa nang tumbuh? Aku hamba. Apa arti hamba? Kada bisa apa-apa. Ini anak tuan guru sombong, nang alim tuh abah nyawa anak sidin, lain nyawa nang alim. Baginya bungol bin tambok, nang alim lain seorang, nang harat lain seorang, nang sombong seorang, kan lucu. Nah ini yang pertama yang harus kita kaji, mengusahakan merenung aku nih hamba nih. Arti hamba apa? Karena ada kisah. Lalu muntung nih tapi pakai kisah. Padahal tahajudnya orang nih mulai jam 2 sampai subuh. Kapinya kada berkisah-kisah. Dan kalau orang memancing, inya kada terpancing. Kenapa? Inya mantap pandangannya. Aku kada ada kisah. Bila timbul rasa harat, rasa banyak ibadat, rasa alim, apa nang timbul? Bila sudah timbul ini, bapi pinta. Apa nang dipinta? Ya minta pujian. Nah, lalu minta dihormati, minta diagungkan. Oh, bila bersalaman gini, cium tangan dah bolak-balik fotokopi. Oh, ya. Kenapa? Rasa harat ini, ya kan? Rasa harat, rasa hebat. Kenapa? Inya mengaku alim, misalnya alim. Inya mengaku harat, misalnya harat. Kenapa jadi rasa harat? Inya kada tahu di diri, inya kada sadar dirinya hamba. Lalu mbak sudah merasa harat, lalu bepipinta. Apa nang dipinta? Ya diantaranya pujian. Ya nang duduk di warung tuh malam tadi seorang ibadat pang bertahajud tengah malam mulai jam 2 sampai subuh jar. Jadi nang kawan udah ada betakun mulai. Ya. Ketujuannya berkesah-kesah ke situ mari tentang kesuksesan, tentang keberhasilan. Harusnya ada harus dikesahkan. Kenapa? Seorang kada ada kesah. Seorang kada ada kesah. Satu itu nang dikaji siang malam pagi sore. Ada akan pandangan renungan ujar orang wahini evaluasi, coba rasa undanina, ada rasa harat lagi, rasa harat, rasa hebat ada kada? Bila ada belum duduk bujur di hamba. Nah minta. Nah apalagi orang-orang nang alim, orang sugih, orang berpangkat, orang keturunan mulia, darah biru, semuanya itu hati-hati. Jangan sampai timbul di dalam hati kada pinandu diri bahwa seorang harat, seorang hebat, seorang ini, seorang itu membuat kita kada jadi hamba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya wal mursalin
digelar dan diangkat serta dipuji oleh Allah. Di antaranya kejadian Isra dan Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdihi. Pangkat mulia Nabi itu apa? Benar sempurna menjadi hamba. Nah, mudah-mudahan jadi nang kawin-kawin nih dicium oleh bini tangan, jangan disinta. Karena pantas dari cium, tapi pipinya dicium. Jaga hati bahwa nang mencium lebih mulia daripada yang dicium. Nang mencium tangan kita itu lebih mulia. Di mana lebih mulianya? Dia tawaduk, dia merendah diri. Itu kehebatannya. Kita pandang bini kita itu lebih mulia daripada kita. Kenapa? Inya mau berendah, inya mau mencium tangan. Ini kata cium tangan asina. Ini laki-laki nah nyobil kada mencium neraka belak balik ke tope. Nah burik dan cium ulang. Nah, kesombongan ini gara-gara memandang seorang ini punya pangkat. Pangkat apa? Beisi pangkat sebagai laki. Gara-gara merasa pangkat lalu hendak dihormati, hendak dimuliakan. Di antaranya bahwasanya biasanya bini mencium tangan laki. Pandang harat bini, di mana haratnya? Inya tawaduk, seorangnya lagi. Karena kita disuruh jadi hamba lawan siapapun. Satu, harap orang pada seorang. Itu aja pedoman. Harap orang. Siapa aja orang harap. Melihat orang tua harap sidin. Kenapa? Sidin telawas hidup. Banyak ibadat yang dikumpulkan sidin, kita hormati. Melihat nang anum pulang harat inya, di mana haratnya? Nya hanya hidup dikit dosa. Seorang sudah habis dosa sebertaan di ano dihentuk. Melihat orang bungol bin tambuk, harat inya menggawi dosa karena kebungulan. Seorang menggawi dosa tahu. Melihat orang gila maginnya harat orang gila. Kenapa? Inya petilanjang kada berdosa, ikam namanya merah lagi nang berdosa. Ya kan? Ini rasa harat orang, hebat orang. Seorang kada ada hebat, seorang di bawah. Ini awal adab, ini awal hendak jadi hamba, bahwa kita dibanding orang, harat orang pada kita. Allah kata masuk harat bini pada laki. Di antaranya bukti maginnya ya Allah nyencium tangan seorang umaji kita taharat bini pada unda. Nah bini pulang taharat laki jenang bini pada unda, jadi sama-sama maharagai. Amun kayak ini bang unda harat jenang bini, nang laki pulang unda harat, ya sama-sama minta. Nang bini minta dimuliakan, nang laki minta dimuliakan. Kalau sama-sama minta, cinta tidak akan berjalan. Untuk kalau ajar anak muda, nah, jadi kamu nang tanom nih. Kalau nang sidin nang Tuhan ini jadi takut nih lagi. Sidin kaliwatan sudah. Ya Allah, cinta itu memberi. Ya, kayak anak memberi, mengkadang menghargai. Ya Allah, kayak anak menghormati, mengkadang menghargai. Mun merasa seorang harat minta malah nih harat muliakan enggak turutin enggak, awasnya bila kada ya nang ya Allah ya Rabbi ujar siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Ujar sangkal nih sangkal membawa bini main kada mau bakasidah nggak pengulu tadi. Ya Allah ya Rabbi siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Tersinggung bini. Ya Allah ya Rasul ujanang bini mengasidah juga pengasidahan juga. Kayak anak taat lawan laki mun burit babisun.
nang laki juga kada mau kalah. Ya Allah ya Muhammad, kawa ai kelak mun bagamat. Ini sama tema ngasidah nih. Subuh pun diwajib juga sekali. Iya nah. Minta kalaunya kita merasa orang harap, orang hebat, kita yang memberi, menghormati, melayani, memuliakan, mengagung kita terpikirnya hendak minta dimuliakan kedada, kita terpikirnya hendak minta dihargai kedada. Kenapa? Aku hamba, aku hina, orang lain mulia, aku yang melayani mereka, bukan mereka melayani. Itu akhlak, dan itu adalah akhlaknya seorang hamba. Siapa yang sempurna berakhlak seperti ini? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Allah ya jerulun ditawaki orang, diludahi orang, imbah itu garing nang meludahi, rindu keganangan kayak kai juga kai nih anu bisi cucu tahu cucu tuh karena bila ke rumah mahambur ulas tilam, mahambur bantal, mahambur guguling, batu pulang saking anunya guring nang kai ada tapak nyolong kipas nih tapi si kai punya pengertian ini kakanakan. Itu jangan lupa pengertiannya, ini kakanakan. 2 hari cucu tadi kada beelang nelepon non abahnya, mana cucu ndak. Padahal nang cucu ini bila ke rumah ya Allah ulas tilam tabulangkir, guguling tabulangkir, ini hancur, piring sudah nyenang bila membantah bahantang pecah, kai guring arah tapaknya di muha, suah juga dikacak di situ. Apapun kai bangun, apa nih ini nyepang kacaknya. Kenapa kai kada menyangit? Kenapa kai menganggap ini biasa? Karena sidin mengerti ini kekanakan. Beginilah hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Diludahi orang kena moha, nya kada tahu, kada apa-apa. Ditawak orang, nya kada tahu, malah nang meludahi ini gering. Nabi diludahi garing, jadi Nabi mana yuk nang meludahi mendarancak seperti kai tadi mencari cucu. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Kayak itu hatinya Nabi. Melangnya pulang takjub garing. Ya Muhammad, kenapa pipian kesini? Anak membalas kah? Kada aja Nabi, kada. Ndak keganangan lawan nyawa. Masya Allah, jaka bahasa Banjar luar biasanya piannya. Tahulah ulun ini garing sudah beberapa hari nang mau upah ulun jaka ada minggu melangi lagi. Ulun ini upahan dua, duitnya ini kan belum bayarinya lagi. Ludah ulun makan habis tebuang manu muhabian. Bayarinya gin balon lagi melangi gin kada. Pian nang kayak inilah perhatian lawan ulun. Kada apa-apa aja Nabi. Ia nang lalunya bocap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Semua dengan apa? Akhlak. Akhlak apa? Jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada minta apa-apa. Kenapa jadi kawa kada minta apa-apa? Karena merasa kada bisa apa-apa. Nyaman hidup bakawan lawan orang kada minta apa-apa. Kada membebani, kada nyamannya hidup beban. Apalagi ban setom, ban terak, mungkinnya pusang. Ya kan? Nah, itu seorang hamba bila sudah duduk di kehambaan berarti ilmunya itu berarti paham di diri. Bila paham itu nang bujur beilmu. Nang paham itu nang beilmu. Tapi bilanya hendak jadi Tuhan artinya merasa harat, merasa hebat. Nah selamatan sudah. Babi pinta jaga wian, minta dihormati, minta dimuliakan, minta diagungkan, minta di nomor satuakan. Kenapa? Ini merasa harap. Lalu mengalihkan orangnya. Nah, satu jadi hamba artinya kada beisi apa-apa.
lalu nang berisi apa-apa siapa? Tuhan. Berarti nang pantas merasa alim, mengaku alim tuh Allah kada kita. Nang pantas mengaku sugih tuh Allah kada kita. Jangan sedikit-dikit rasa timbul undani alim unda sugih. Kenapa? Pantas itu pengakuan milik Allah, bukan milik seorang hamba. Caranya, pengamalannya harap kurang pada seorang. Itu aja. Melihat anak kena lahir, harapnya nyatanya bayi sing dosahan wali, harapnya malah mengambil berkat kawan anak. Kenapa? Ya karena inya hebat, inya kurang dosa. Ini kada. Nih nah, cium tangan abah nah, di berkat nah. Tangan abah nih tahulah pas mencapai Baitullah. Kenapa bah? Incuntan kainnya tuh. Incuntan kainnya berberkat jar. Nah, mudah-mudahan kita mengaji segan apa? Segan jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada merasa beisi apa-apa, kada merasa. Lawan nang kedua ini akhlak. Ini ulun insyaallah tiap malam Sabtu ulun rancaki, ulun berhimat menerangkan buat diri ulun, buat jamaah sekalian, agar kita bujur-bujur mengaji ilmu nang bujur karena dapat ilmu itu nang bemam. Setelah bahan ilmu bermanfaat dapat, ikam kaji aja lagi nahu, kaji aja lagi sorab, kaji aja lagi tahfiz, kaji lagi hafal hadis, kaji fikih. Kenapa lagi? Kenapa kada ada lagi mengaku jadi Tuhan? Karena sudah duduk di kaham awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Awal wajib bagi manusia mengenal Allah, mengenal diri. Buat orang nahan jadi hamba, jangan mengarasi kehendak lawan Tuhan, cuma menggiring lawan mengerti. Si hamba belajar mengerti, jangan hendak dimengerti. Enggak hendak dimengerti. Ulun Tuhannya sudah tuak ibadat nah, siang malam pagi sore bertahajud tiap malam. Kenapa pian kada mengabulakan? Hitungannya Tuhan yang diaturnya. Tuhan yang diaturnya. Jadi hamba mau diatur, bukan mau mengatur. Hamba diatur, bukan mengatur. Sembahyang duha puluhan tahun sudah jam 9 sembahyang 8 rakaat, jam 9 sembahyang 8 rakaat, tuntung sembahyang ijawakatil waqiah, tuntung ijawakatil waqiah, salawat istighfar, baca doa, ada sing sugihan juga, malah kataraan ayam tasandaakan istilahnya nih. Lalu kenapa Tuhan pian kada menyugihakan? Kenapa gerang? Kada harus bertakun. Kenapa? Kenapa? Seorang hamba tak perlu bertanya, menggiring, mengerti, belajar memahami. Kalau bertakun kenapa pian Tuhan ada menyugihakan Tuhan? Kenapa? Bila bertakun kenapa, itu kurang adab sebagai hamba. Kita kada harus tahu alasan kenapa Tuhan belum menyugihakan. Kita kada perlu tahu, kada perlu. Kenapa? Karena Tuhan maha tahu. Dan setiap apapun yang diperbuat oleh Allah yang maha tahu pasti punya alasan, pasti punya hikmat. Kata orang sekarang, Tuhan itu akan memberikan sesuatu pada waktu yang tepat. Menurut kita hari ini bagus sugih, menurut kita hari ini bagus berharta, menurut kita duha yang kita kerjakan setiap hari harusnya sugih hari ini. Tapi Tuhan maha tahu, maha bijak. Balasan sembahyang duha bisa jadi ketika itu berfungsi di ketika sakaratil maut. Lalu barakat sembahyang duha matinya husnul khatimah. Siapa tahu? Ikam pilih sugih lawan mati kada beiman, lawan mati beiman lawan sugih mana? Itu salah tuh. Nina sugih tapi mati kada beiman, ada ini mati beiman tapi kada sugih, pilih mana? Milih mati beiman. Kada kelihatan kadang-kadang dulu pahala, tapi Tuhan akan memberikan segala-galanya pada waktu yang tepat. Pas ketika sakaratil maut datang padilat sembahyang duha, iblis kada kau menggoda, iblis kada kau mahaur, matinya orang itu husnul khatimah. Nah sampainya berucap, tampunnya Tuhannya semalam terpapandai Tuhan nyawa itu dasar lanteh. Nah waktu di dunia guyangnya benar Allah Ta'ala Tuhan nyinya kenapa pian dan memberi ulun sugi ulun sembahyang duha para berancak pada nang lain ulun tiap hari pulang 8 rakaat. Coba pian pikirkan, Tuhan suruhnya berpikir kayak apa ikam? Ini pang orang nang belum sempurna jadi hamba.
Kenapa? Ya karena hendak maatur. Kalau jadi hamba kayak bubuhan polisi tentara juga, siap komandan, siap komandan, kada perlu bertanya, berangkat, siap komandan, jalan, siap komandan. Kada. Kenapa? Tempeleng komandan nih kamu bertakun kenapa? Watak daun dulu. Itu Jibril disuruh Tuhan, Jibril turun, kada bertakun Jibril, kenapa Tuhan kada turun? Datangi ke kasih unda, inya hendak tercabur. Padahal kan unda berkirim salam, bulik wahiri juga. Turun Jibril. Padahal di muhara luang sudah dikit dah kita cabur Nabi. Abu Jahal nang tukang ulah, menjebak Nabi. Padahal garing, elangi unda, bilangnya unda sehat beiman dah. Elangi kesian, kayaknya di muka rumah berlubang. Dikit dah kita juramba Nabi kita melubang maka tinggi. Jibril ya Tuhan, makasih turun. Makasih. Padahal kan kekasih unda, bulik wahini juga. Untung Jibril. Ini Jibril hamba. Tuh langsung turun. Ada apa gerak Tuhan? Ada apa? Sawah gugur. Langsung turun, langsung wahai kasih Allah, Allah berkirim salam, pian suruh bulik. Nah, Nabi ini kada bertakun juga pulang. Ada apa real? Ada apa? Udah disuruh bulik. Ada juga bulik ujar Tuhan, bulik kisian bulik. Abu Lahab melihat, Abu Jahal melihat, Abu Ngolnya aja Abu Jahal. Kenapa berbulik Muhammad? Keluar, Muhammad, ini dagoy Abu Jahal. Jangan tak buat. Kada sadar lagi lubang solonganan. Itu nang jurang bahari. Siapa menggali lubang, inya nang bebuat. Janganlah, tuh kada mah halabio dasar halabio. Siapa menggali, inya nang bebuat. Ya Allah, bujur kada? Tuh bujur. Molam inya nang menggali, orang nang bebuat. Nang menggali nang bebuat. Ya Allah, itu aku kada perlu dalil Quran hadis. Pokoknya siapa nang menggali, inya nang bebuat. Iya lah. Iya nanti cabur. Untung Jibril orangnya jadi hamba. Nah, jadi nih kawin, usaha sudah ada nang membengkel, ada nang usaha berdagang, ada nang di kantor apa begawe gaji siapa ya situ disyukuri ya itu nangaran jadi hamba apa jar Tuhan nang dijulungi Tuhan raditu billahi rabb. Bisi bini pulang jadi jenang laki nina yang enak duit 3 juta aja nah mau terima kasih yang minta rela lun minta halal minta ridho minta semenyaan minta semenyaan minta semenyaan tuh bang. Nah nang lakinya jadi hamba nang bini jadi hamba selesai. Ini kata kenapa yo Tuhan kada menyugihak. Nah kenapa betakun itu kenapa? Bila betakun belum duduk jadi hamba, orang jadi hamba tuh ranai. Lawan ikamlah bilanya mahambawai bini dilihat bini juga. Imunnya bini uyuh digasak juga lah. Jangan, Nina, guring akan pang nang halus nih. Namigau. Jadi guring akan jadi jangan bini. Ulun uyuh aja. Iya kah? Aku guring akan serongan gitu. Nah. Ada perlu tersinggung ya Allah itu ikam nang kayak itu akhlak Nabi ini pulang bila laki hendak sugung apa ngalihnya menyugung jenang laki aku hendak hantai nah lebih rangkang pengalihnya nah ntar rela yang lah tak anopian ungget hak belum salah apa nah jangan dilaporkan laki memperkosa ditangkap laki siapa mengkosi di rumah siapa nah ada jatuh hutang ada tuh laki karena ada laki pulang apa ya kabar bisa jual rumah nah jadi bebinian yang laki hendak julung ikam tuh ada banyak syarat ada lelakian ini hendak banyak syarat ajung dulu kadang ajung ada kau main ada ikan tuh napa banganga beda hulu apa ngalihnya ada hantai pahalanya sama membunuh perang nih membunuh 70 Yahudi ikan 4 perang membela agama nih membunuh 70 Yahudi ayo pahalanya sekali ini itu
Oh iya kan gampang lah, kali kedua pulang jenang laki ya pulang nang bini kita kuno malang-alang 70 140 sama sekali ya nang kali ketiga lagi jenang bini, namun lagi jenang laki kada Yahudi nang mati aku nang mati kada Yahudi nang mati aku nang mati jadi jar menang bini mun pian cager mati ulun nang keberatan jadi kada usah cukup Yahudi nang 140 tadi aja mati pian kada sabab mematian istilahnya tah. Nah pahalanya aja gonol kada usah mencari pahala nyaman jurlah. Oh tapi pengantin ini kada suah lagi, kada suahnya mengocok aja nang rancang Allah. Nah ini ilmu nang bermanfaat. Satu, jadi hamba ialah kada merasa beisi kelebihan. Dua, bila baka hendak belajar mengerti jangan mengatur Tuhan. Tuhan begini, Tuhan kayak ini, Tuhan diaturnya kayak apa mengatur Tuhan? Kita hidup ini diatur Tuhan, kita hidup ini belajar mengerti lawan Tuhan. Nah setelah mengenal diri, mengenal Allah, lalu pinandu lawan Tuhan. Nah sudah pinandu lawan Tuhan, apa tugas? Memuji, menyanjung. Jadi siang malam pagi dan sore itu memuji jagawian, memuji jalawan Tuhan. Nah lalu orang bahari ada nang memuji dengan sembahyang Allahu Akbar sampai assalamualaikum warahmatullah, itu pujian ya. Lucu kalau orang sembahyang minta dipuji sedangkan bacaannya aja memuji, kada ada minta dipuji. Bacaannya tuh nah dari awal bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahman dan seterusnya. Ihdinas shiratal maginnya orang minta tuh maulah harap orang minta tolong ihdinas shiratal mustaqim. Ini kalimat-kalimatnya memuji kepada Allah. Lucu kalau sembahyang minta dipuji tuh lucu, ada cocok lawan kenyataan. Betul pulang Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Artinya nang lain kededa kesah nang ada hanya kesah Allah. Itulah kebesaran Allah, keagungan Allah, kemuliaan Allah. Hanya Allah orang yang benar-benar sempurna. Nang lain pada Allah hamba ada beisi apa-apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah akan membalas berlipat ganda orang nang katuju berterima kasih lawan inyak. Ada suah mahual, ada suah batakon, ada suah protes. Tuhan balas dengan lipat ganda. Ini memuji ya, Tuhan nih membalas liwar bagi orang nang memuji. Karena Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi pula. Rabbi firli warhamni, minta orang minta tuh berarti kan bisa apa-apa. Berarti nang Allah ulang harap sampai assalamualaikum. Ya sawat hatan sembahyang tahajud. Jam 2 bertahajud lewat jaga malam rakaat kedua. Bismillahirrahmanirrahim menyaring. Jadi jaga malam harapan nang bertahajud nih minta puji salinya jaga malam belum subuh bahagia dalam subuh harapan dapat pujian salinya dapat hapakan. Nah ya iyalah pokoknya jangan ada sedikit jiwa pun minta dipuji. Nang ada memuji aja terus, memuji aja terus. Yang telah berhasil memberitahukan siapa Allah, siapa gerang Allah, yang telah berhasil memberitahu Allah itu hebat, Allah itu agung, Allah itu mulia. Siapa orang yang berhasil? Dialah orang yang mampu duduk di kehambaan. Orang yang telah duduk di kehambaan itulah orang yang mampu mengesahkan tentang Allah. Karena ketika dia duduk di kehambaan, aku kada alim, berarti nang alim siapa? Allah. Aku kada sugih, berarti nang sugih siapa? Nang kawa duduk di kehambaan, inilah orang nang kawa mengesahkan Allah, yang menggambarkan, menceritakan tentang Allah itu alim, Allah itu sugih. Siapa orangnya? Nang duduk di kehambaan. Nang duduk di kehambaan ini siapa orang yang telah berhasil? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka kekaguman kita atas Nabi Muhammad sangat amat luar biasa. Sidin itu jadi hamba, dan dengan duduknya Sidin di kehambaan kita kenal siapa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ternyata Allah itu orangnya pengasih penyayang. Siapa yang menyampaikan? Nabi Muhammad.
bukan hanya dengan lisan tapi dengan praktek. Nabi Muhammad itu orangnya pemurah. Apa? Menyampaikan bahwa inilah kepemurahan Allah. Melihat kita kepemurahan Nabi Muhammad, menggambarkan begini kepemurahan Allah. Kenapa beliau mampu mengesahkan bahwa diri beliau ini bersifat kasih sayang, ini kasih sayang Allah, bersifat pemurah, ini kebaikan Allah. Kenapa mampu mengatakan inina kasih sayang Allah, inina kepemurahan Allah? Karena sidin duduk di hamba. Orang jadi hamba kada besi apa-apa, berarti nang adanya ampun orang, berarti nang adani kisah orang, bukan kisah seorang. Jadi hamba. Nah, insyaallah esok kurang lebih jam 7 pagi di Masjid Jami kita memuji dan menyanjung, mengesahkan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di antara hadis yang menyuruh kepada kita mengesahkan kisah Nabi Muhammad ini adalah uzkuru mahasina mautakum. Secara global kita disuruh oleh Nabi bahwa bila orang itu mati, kisahkan kebaikan-kebaikannya. Kesahkan. Jadi ada orang mati penyembahyang, jadi kita sidin tuna penyembahyang meninggal bagus benar, senyum matinya, kesahkan nang baik-baiknya. Kesahkan. Oh sidin itu orangnya anu meninggalnya hatan sujud, hatan meminta ampun kepada Allah. Kesahkan orang kayak itu. Kalau kawar rancaki bekesah, satu gunanya mengesahkan, jadi contoh, jadi tauladan. Oh kayak itu kah? Mudahan ya kita unda mati penyembahyang kakak kita tuh, mudahan unda mati sujud. Ini global. Kalau mengesahkan orang mati, kebaikan-kebaikannya itu disuruh dikesahkan, apalagi Sayyiduna wa Habibuna. Kada salah kita mengesahkan kebaikan dari Nabi Muhammad. Apa hebatnya Nabi Muhammad, apa istimewanya Nabi Muhammad. Kalau kawa bekesahnya ini pulang hari-hari, siang malam pagi sore ngesahkan Nabi itu orang pemurah, Nabi itu orang kebaikan, Nabi itu orang penyabar, Nabi itu kesahkan bahasa Banjar, bahasa Arab, bahasa ditajak. Nah, lalu karena apa jadi bahasa Arab? Karena pengarang maulid itu orang Arab. Justru itu lalu Simsud Durar, ya kan? Ad-Dibai, Barzanji, Syaraful Anam, ini dikarang agar kita hari-hari itu berkesah. Oh Nabi itu begini-begini, Nabi itu begini-begini. Karena rancakan memuji, karena rancakan mengesahkan Nabi itu harap, Nabi itu istimewa, Nabi itu luar biasa. Karena rancakan ini kan mengesahkan apa yang tumbuh? Cinta dan kekaguman. Pas. Kasar rancaki dia mengesahkan rancaki. Kesalam bino Nabi Muhammad itu begini muasidin itu luar biasa, agung dan terhormat. Nabi Isra Mi'raj begini luar biasa, punya kelebihan, punya mukjizat begini. Masya Allah di kita hebat Nabi kita ini, sampai berucap hebat Nabi kita ini. Ada sudah sebagian kecil dari kekaguman dan rasa cinta kita kepada Sayyiduna wa Habibuna. Nah guru jar ulun ini jujur aja guru maulid itu dibaca. Kalau guru ulun ini kan orang anu kampung guru orang hulu sungai, orang bisa kayak apa guru memaham bahasa Arab tuh, ada paham lalu ulun. Pokoknya nyawa ringkas saja, yaitu undang dibaca orang tuh mengesahkan kelebihan keistimewaan Nabi itu aja. Sama jurang membaca doa selamat, ada nang tahu perinciannya, artinya per kalimat, ada nang jumle. Ini doa apa? Doa selamat panjangnya sepal, artinya kada tahu pang, cuma isinya tahu doa selamat. Kayak ikam jua betutoy kada tahu artinya nang Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana, kada tahu artinya, cuma ini doa betutoy sudah, kegunaannya aja tahu. Yalah, jadi bila hendak membuat bacaan itu dulu, kadusah angkat tangan pintarai. Apalagi wa ila hadratin nabi wa ahli baitihi kadusah guring dini guring. Cukup dengan bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Sudah, itu sunat kifayah ngarannya. Seikong membaca dapat berdua pahalanya. Dapat kadusah jonang bini amin taqabbal ya Allah, kadusah tambat pulang. Nah kenapa antena bila sudah hendak keluar tak karena inzal baca itu pulang di hati, jangan dimuntung. Keluar dimuntung bebaya hendak keluar lah, jadi jangan lagi nah keluar
Bismillah Allah, aduh sah di hati ya, di hati baca nang doa di muntung tadi, baca di hati, insyaallah anak menjadi wali. Nah, cuma dahanu kita hatan keluar tuh kadingat malah nanti takut nyawa keluar aja jenang laki anak keluar bang kembang kena keluar juga jadi jenang anak umpat jenya bisa orang bahari ya Allah anak betutuy menimbai baju ke sebelah dulu dibulikakannya oleh anak menimbai bulikakannya berarti belum guring anak di sebelah babaya menimbai kada sing bubulikan lagi sudah hai rasa guringnya anak totoy babaya anak keluar jadinya laki aku nak keluar jadi bini aku nak keluar juga jadinya sebelah umpat sekalinya jadi kada membulikakan baju lagi baju nanti tahu kan sangkut piano dikasau madai kada babulik lagi dikira nang umah lawan nang abah anu sudah guring nah itu diantaranya toh kalau malam nih ambil berkat sudah nikah juga ya Allah belum nikah aja bejijapai di hati. Nah mudah-mudahan ini kita memuji, menyanjung dan memuliakan baginda Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Insyaallah acara maulid sudah mengaji maulid tahlil selesai. Kenapa? Karena hendak mengisahkan benar dan kada harus bulan Rabiul Awal aja, bulan dan tiap hari pun kita kada masalah karena mengisahkan. Bahwa mengesahkan tuh kan jakanya bini itulah mengesahkan kebaikan laki hari-hari salah nang apa nah laki pula mengesahkan kebaikan bini hari-hari salah nang apa malah semakin mengesahkan semakin tumbuh cinta. Man ahabba syai'an aktsara min dzikri, siapa rancak menyebut tanda cinta, siapa cinta pasti akan rancak mengesahkan. Mengesahkan Nabi itu begini, Nabi itu hebatnya begini. Nah semakin orang memperdalam cerita Rasulullah semakin orang mengerti tentang Allah. Semakin orang pinandu dengan Rasulullah semakin orang pinandu dengan Allah. Orang akan bisa pinandu dengan Allah bila ia pinandu dengan Rasulullah. Nah semakin dalam tinggi ilmunya kepada Rasulullah semakin dalam tinggi ilmu ma'rifatnya kepada Allah. Nah kalau kada hari-hari dikisahkan nang kayak apa anak cinta lawan Nabi, kayak apa anak tumbuh, kayak apa anak saya ikam aja nalakenan ini seandainya mudahan terjadi ikam tulak jam 3 subuh bulik jam 10 malam becari dun ya anak ikam lahir mulai halus sampainya gonol kada suka melihat muka ikam sekalinya indah itu ikam suatu hari bulik sungsong ingin nang membukai apa jerinya mencari siapa pian mencari siapa jinya pian kadalah tahiris hati pian. Astagfirullah ya. Abah ulun berjalan nih. Nah, padahal nang datang nih abahnya kada pernah tahu, kada pernah melihat. Memang inya goreng seorang tulak, seorang datang inya goreng. Hah? Mun kita nih kada tahu lawan Nabi mengesahkan kada apa, kada itu, kada dapat lawan Nabi bisa pinando. Mengisahkannya kada, menceritakannya kada. Hadis ulkuru mahasina mautakum. Kalau hendak berkisah, kisahkan yang baik-baiknya aja. Orang tuh sudah mati, kisahkan yang baik-baiknya. Bahkan diharamakan kita membuka aib orang yang mati ketika memandii maginnya, jangan sampai berkisah-kisah. Kalau memang misal mati orang tuh betaring, jangan dikisahkan, apalagi ditutumurakan kalau pina didapatinya. Nang nyata berdosa dulu. Nah ini hadis jangan dibuka aib orang nang mati, nang disuruh buka ceritakan kebaikan orang nang meninggal. Nah Rasulullah berhak kita kisahkan karena ini nabinya kita, karena ini kekasihnya kita. Nah ya tuh mah bahasa Arab, anta syamsun, anta badrun, anta imamun, engkau adalah bagai matahari, kau bagai bulan. Boy itu sudah pujian luar biasa. Hebat Nabi kayak matahari, bila ada matahari kada ada kehidupan, sumber kehidupan. Bulan pulang kada ada kawa banyu pasang sorot. Itu kalau dalam ilmu bulan datang banyu dalam, bulan turun banyu turun, artinya banyu ini sumber kehidupan juga. Han, engkau adalah pemimpin dari semua nabi, rasul-rasul
pian paharatnya, mau sadar dan tahu, oh hebat nih Nabi ini, luar biasa orang ini. Setidak-tidaknya tumbuh kagum, tumbuh cinta, apalagi sampai tumbuh rindu ingin bertemu. Tapi jalannya kayak apa? Rancak dikesahakan. Ya, dan justru itu baca maulid apa Sentud Durar Al-Habsi, baca burdah, ini sebertaan memancing agar hati tumbuh cinta, agar hati tumbuh kagum dan tumbuh rindu. Mun kadada rancak memuji, apalagi pulang kadada siang malam memuji Nabi, tukutan memuji Nabi. Kenapa jadi tukutan? Kalau pina menuhanakan ya. Nah, jangan itu Nabi kita. Puji-puji, sanjung. Nah, ilmu nang bermanfaat ayyuqarriba al-'abda min rabbih wa yubaidahu an ru'yati nafsih. Wa dzalika bermula bila sudah jadi hamba dan Tuhan itu adalah Allah, ghayatus sa'adatih. Ini keberuntungan yang puncak, wa muntaha talabih, dan tuntutan yang paling akhir yaitu kita jadi hamba. Nang jadi Tuhan adalah Allah wa iradatih. Qala al-Mahdawi qaddasa sirrah atau quddisa sirruh sama. Al-ilmun nafi'u huwa ilmul waqti wa safa'il qalbi wa zuhdi fid dunya wa ma yuqarribu ilal jannah wa yubaidu 'anil nar wal khauf min Allah war raja fihi wa afatin nufus wa taharatiha wan nurul musyar ilaihi annahu nurun yaqdhifuhu Allah fi qalbi man yasha' duna ilmi lisan wal manqul wal ma'qul wal manqul. Yang jelas Al-Mahdawi berkata, ilmu yang bermanfaat tadi duna ilmi lisan wal ma'qul wal manqul, bukan ilmu yang dipendar, bukan ilmu yang dipaham semata, bukan ilmu yang dihafali di kitab lain. Kitab hafal mah selanjung, bacaan hafal selanjung lain. Ilmu nang bermanfaat ilmul waqti, memahami akan waktu dan keadaan. Waktu menurut ulama tasawuf kejadian hari ini. Hari ini kejadiannya apa? Nikmat, syukuri. Hari ini kejadiannya apa? Bala, mengerti. Ini ilmu waktu. Bila paham dengan keadaan, mengerti dengan keadaan, turang berilmu. Amunnya dibari nikmat pusang, dibari bala hamok, ini ngarannya belum paham, belum alim. Biar nang hafalan kitabnya betuyok. Tapi bilanya dapat nikmat rasa kurang, bila dapat bala hamok, nah itu belum alim lagi. Bulangnya kayak parabola sekalipun. Ini kada bebolang, kada baju, kada biasa aja toh, tapi inya dibari apa aja mengerti dan belajar mengerti tentang Allah. Ini pasti ada hikmatnya, ada baiknya. Nang bala disabarinya, nang nikmat disyukurinya, santai aja hidup. Ilmul waqti. Satu. Ilmu nang kedua wa ilmu safa'il qalbi. Wa safa'il qalbi, dabitan ampunku ikhlas. Belajar pulang ikhlas, bersih hati maksudnya ikhlas. Nah itu arti ikhlas, memilih akhirat daripada dunia. Itu aja tuh tingkatan kita orang awam, memilih akhirat daripada dunia. Kenapa jadi sembahyang duha nggak masuk surga? Mun disugihakan pang syukur, mun kada pang kada apa-apa, nah ikhlas. Kenapa jadi bertahajud gerang nggak masuk surga? Mun jadi puji orang bang di sini, alhamdulillah kada bang, berapa? Kenapa gerang jadi pedagang, turun ke toko mulai pagi sampai sore, karena cari pahala, disuruh Tuhan napakahi anak bini, bilanya menggawi dapat pahala. Mun disugihakan pang, alhamdulillah, mun kada bang, berapa? Memilih akhirat daripada paham ya? Memilih akhirat daripada memilih. Kemudian lagi orang nang ikhlas memilih akhirat garing, memilih pahala bedahulu daripada memilih sehat. Kalau memilih sehat bedahulu kada ingat lon pahala, itu orang dunia. Orang dunia memikirkan dunia,
Orang dunia memikirkan nang di dunia apa bila garing mikirkan sehat. Orang akhirat hatan garingnya berpikir supaya jangan disangiti Tuhan nggak garingnya, supaya jangan disangiti, jangan hamok, jangan sangkal, jangan pusang. Inya memilih kada disangiti lebih utama dari sekedar sehat. Bahkan ketika sehat pun inya memilih kayak apa jangan disangiti malah disayangi. Ada sehatnya itu yang dipikirkannya, yang dipikirkannya kayak apa supaya Tuhan membalas, senang dan memberi pahala. Ini orang akhirat, orang akhirat. Insyaallah mudah ada mengaji begamat sedikit demi sedikit supaya memilih akhirat. Jadi mun misalnya sembahyang tahajud ujar habar bila bertahajud jadi ketujui orang sekalinya nggak disambati orang lalu berpikir bunguli guru sakonya berarti kan ikhlas. Orang ikhlas bertahajud berpahala, memilih pahala lebih dari memilih padilat. Sembahyang duha tuh padilatnya sugih. Nah, mana dua pahala ka padilat? Orang ikhlas lebih mengutamakan pahala daripada padilat. Artinya pahala kena, jangan di sini, jangan kena. Di mana kenanya? Di akhirat. Kayak bebinian kesian melayani laki, kada depan laki kesian kau nukarakan galang, kakalong, kada apa-apanya. Tapi pang kenanya di akhirat, beh. Gaduk, tahu lah gaduk, gaduk bener pahalanya. Nah, orang nang akhirat ialah orang yang ikhlas. Orang ikhlas, orang akhirat. Orang ikhlas, orang akhirat itulah orang yang bahagia. Jadinya kada tapi repot. Mbah sembahyang duha disugihakan syukur kada. Bilanya berdagang, berjualan, bila payu syukur kada. Nah, bulik di sore hari itu dapat pahala sudah. Berapa paloh tuh ditulis, berapa panas nang disandang ditulis, si laki nang mencari akan rezeki nang halal semenyaan ditulis. Koyuhan laki sampai ujar dalam hadis memikirkan akan usaha yang lah nang halal pikirkan dalam berusaha berpikir kayak apa supaya baik bagus dan diridai Allah, berpikirnya itu menggugurkan dosa. Mikiran kayak apa supaya bagus, kayak apa supaya bujur, kadang supaya sugih, jangan dipikiran tak mikiran supaya bujur. Mudah-mudahan ini terutama lelakian-lelakian yang hanya kawin utama akan memilih pahala daripada memilih dunia, utama akan. Misalnya hari ini kada dapat duit, ikam berpikirnya bersabar daripada mencuntan duit masjid. Kalau mencuntan duit masjid berarti berpikirnya harus makan, harus minum, harus makan, harus minum di sini. Kalau memikirkan nang di sini dunia, ikam harus memilih sobar. Apa? Ini nang berpahala, ini nang akhirat, indah berdosa. Apalagi pulang nih nah halal, nih haram, ikam memilih namanya halal. Halal ini banyak, nah haram sedikit, mereka pilih. Halal banyak, haram sedikit, mereka pilih. Nyatai halal, bukan karena banyaknya, karena halalnya. Nah balik bang, halal sedikit, haram banyak, mereka pilih halal karena halalnya. Sebagai penutup dulu daripada penutup pembacaan malam ini, gunanya kita memilih akhirat. Ini memilih, ini nama memilih. Ini kada sing duitan hari ini. Unda memilih sabar daripada mencuntan duit masjid. Unda memilih sabar daripada mencuntan duit langgar. Kenapa harus memilih sabar? Karena hendak pahala akhirat. Kenapa harus memilih sabar? Karena memang harus dipilih. Maka dari karena itu ini akan berfungsi. Orang yang selalu memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, memilih akhirat, ketika nanti sakaratil maut, detik-detik ikam memilih salah pilih su'ul khatimah, itu hitungannya detik. Salah kada kau diulang. Biasakanlah sebelum mati memilih akhirat. Insya Allah ketika nanti ajal datang menjemput, luar biasa godaan dan ujian, namun sudah terlatih memilih akhirat. Kita memilih sabar daripada memilih keluh kesah.
kita memilih bersyukur daripada memilih yang lainnya. Maka bila hatan sakaratil maut itu hatanannya itu yamutul mar'u ala ma'asya'alaih, detik orang meninggal apa kebiasaan dia hidup, dia memilih akhirat atau memilih laki begawi sehari selawi ribu tapi halal, ada harapan 100 dan sampai 1 juta sehari tapi haram. Apa jar bini yang nang selawi aja, jangan nang 1 juta. Bini terbiasa memilih akhirat, terbiasa memilih akhirat. Nanti ketika ajal datang menjemput, nyawa hendak mati kah hendak kada, hendak berteruskan hendak kada. Orang yang memilih dunia akan memilih dunia dan melawan dengan kematian. Tapi orang yang akhirat ketika dia memilih, walaupun mungkin berat memisahi dunia, tapi terbiasa memilih akhirat. Ya Allah, ulun ridha pian mati, ulun ridha memilih akhirat. Maka dari karena itu wasafail qalbi, berusahalah untuk belajar memilih akhirat. Belajar. Sesakit-sakit hidup di dunia kededa artinya dibanding sesakit-sakit akhirat. Penutup daripada penutup, aku titip pemikiran dalam bidang ilmu hukum bahwa hukum itu ada hukuman, ada dispensasi dan kebijakan, ada keampunan dan maaf. Maka kita sebagai orang beriman punya dosa dan kesalahan, hukuman yang hakiki neraka. Itu hukuman yang jelas, benar-benar hukuman neraka, bujuran hukuman. Saya sengot jangan hancur awal. Dispensasi di sini di dunia dengan bentuk apapun bentuk hukuman di sini adalah keringanan dan kebijakan, bukan marah dan kebencian. Di sini contoh yang di sini, bala menyeraput turun, kita harusnya sadar, ya Allah, ulun memilih kebijakan daripada bebujuran. Ulun hakun dibijaki dispensasi tak bujur jo kata gurtang pengolo lah salah hanya keringanan ya. Bahkan Sayyidina Umar ibn al-Khattab yang telah merajam anaknya sendiri, yang telah membunuh, memati, sebab itu mati, Sayyidina Umar berterima kasih kepada Allah diberikan kebijakan hukum, bukan hukuman nang asli. Ketika sang anak berzina gara-gara minum dan membunuh, dirajam Usama sampai berkali-kali pukulan, diterik panas matahari, sampai anak Sayyidina Umar ini berkata, wahai abah, minta pang seteguk banyu, minta. Wahai anakku, seandainya ahli neraka dijulungi seteguk banyu, jangan ika minta, balung minta, abah sudah menjulung. Abah, jaka bahasa panjangnya, abah ini orang yang tak mungkin lagi membunuh anak. Abah ini orang yang tak pernah mungkin lagi menyakiti anak. Kenapa? Kesalahan abah di masa jahiliyah cukup adalah kesalahan besar. Abah suah membunuh anak lagi hidup-hidup. Tangan anak mengecawai lawan Sayyidina Umar. Anak dipatak hidup-hidup karena bebinian. Dipatak tangan anak sidin mengacak, nah abah. Tapi waktu jahiliyahnya, abah tidak akan mungkin membunuh ikan. Abah tidak mungkin menyakiti ikan. Tapi ingat nak, ini kebijakan. Kalau abah kada menghukum seperti ini, neraka nak. Neraka ini nang lebih sakit. Ini pilihan, ini kebijakan. Abah kalau meminta ampun terlalu jauh permintaan abah. Abah memilih kebijakan daripada hukuman. Meninggal Usama dalam hukuman rajam. Di malam hari Sayyidina Umar bermimpi Usama berbaring di pahanya Rasulullah. Kenapa? Ya karena telah dilaksanakan hukum. Hukum apa? Hukum kebijakan. Oh, munnya kada kayak ini ya nang lolo bala orang beriman karena bercari kasar tapi lancar, begawi berjualan kada tapi payo, syukuri. Ikam kita berdosa aturnya neraka. Itu nang hukuman bujur. Tuhan sayang, dihukum Tuhan di sini. Apa hukumannya? Kebijakan. Kebijakannya apa? Ya bala. Balanya gini juga ada gonol juga. Segonol-gonol bala di sini kau berokok. Segonol-gonol bala di sini kau makan. Maka dari karena itu, walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Hukum Allah
apapun bentuknya di sini, mau bala, mau aturan, mau apa, itu adalah hayatun, adalah kehidupan buat global. Di sini kebijakan, tidak ada yang disakiti, tidak ada yang disiksa, tidak ada yang dibenci. Di sini apapun bentuk hukuman, bentuk apapun, bala, musibah, aturan dari Allah, itu adalah kebijakan, dispensasi. Hukuman asli neraka jahanam. Sebelum neraka jahanam, Allah hukum di dunia dengan hukuman atas kesalahan masing-masing. Menyakitikah? Tidak. Apakah hukum itu bikin orang menderita? Enggak. Hukuman dibikin buat jara. Itu hukuman. Hukuman diolah buat jara. Maka dengan musibah, bala dan segala macam kita jadi sadar, jadi bertaubat, jadi minta ampun. Maka dari karena itu kepada kita seberataan, janganlah menampaikan kesedihan di hadapan baginda Rasul, karena Nabi adalah Nabi kita dan beliau selalu melihat laku tingkah kita. Kalau kita sedih berarti Nabi sedih, kalau kita sakit Nabi sakit. Jangan gara-gara bala dunia. Ini adalah kebijakan hukum Allah. Kita berdosa wajar dihukum, kita salah wajar dihukum, dan hukuman itu berbentuk bala, terima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Bahkan seandainya dari awal balik sampai mati bala terus menerus yang kita terima, kita mampu berkata raditu billahi rabba. Kenapa? Karena ini kebijakan hukum. Kita berdosa, Allah ampuni dengan cara ini. Paling lawas 70 sampai 80 tahun kita menyandang, tapi setelah akhirat surga dan kenikmatan selama-lamanya kita dapatkan, dibanding daripada sekarang ini kita lepas bala, lepas musibah dan kada ada hukuman, lalu di akhirat dihukum di neraka bahkan kekal abadi. Na'udzubillahi min dzalik. Allah Maha Bijak, Allah Maha Adil. Sesungguhnya Allah kasih dan cinta kepada kita. Mudahan perjalanan hidup kita selalu bersyukur dan selalu bersabar. Jagalah hati. Kalau sudah menjadi umatnya Nabi Muhammad, jangan sakiti hati Nabi kita. Jangan disakiti. Kalau Allah meminta kepada kita untuk bersalawat, itu Allah senang kalau Allah didukung bersalawat. Terus kalau Nabi senangnya apa? Kalau senangnya Allah kita salawat. Kalau Nabi senangnya apa? Nabi sendiri berkata, ya Allah, ulun senang satupun umat ulun jangan ada yang masuk neraka. Dari karena itu, barang siapa habis sembahyang subuh mengamalkan Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, seterusnya warham ummata wastur ummata majbur, maka itulah amalan paling hebat. Seperti salawat itu mendukung Allah dalam percintaan, maka Allahumma ufir li ummati sayyidina mendukung hatinya sayyidina wa habibina Muhammad. Hati Nabi jangan ada satu umat pun yang masuk neraka. Seperti penghulu tadi bilang, wala saufa yu'ti. Artinya Allah bertanya kepada kekasihnya, wahai Muhammad, apa yang bikin kamu senang? Apa kata Nabi? Jangan ada satu umat ulun pun masuk neraka. Nah, supaya jangan ada yang masuk neraka umat Nabi Muhammad, itu nang senangnya Nabi kita doa, Allahumma ufir li ummati, Allahumma arham. Doa ini menyenangkan benar lawan hati Nabi Muhammad, melebihi senang apapun. Doa-doa kita buat orang diampuni, orang selamat, orang masuk surga, doa itu doa itu tuh adalah doa atau amalan atau pekerjaan yang paling membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita mencoba untuk mengamalkan itu sedikit demi sedikit, mengharap diri kita, bini kita, anak kita, keluarga seberataan selamat dunia dan akhirat. Karena itu kesenangannya hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta ampun, minta